Diphu Rongchingdon arong along Than Rongker karkli mesen pen pachunpon. Rongker arni pachetongsi MAC Kadom Terangpi arideng pen Barting lapen Chamos arongtin aphan kerap kapajirdam. Khatkhati Phulbari along Bolero humni ahiring tangrak pen kachetong. Langparpan Langtuk Rongpi arong along ta aningkanvang asonsi Rongker karklipon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Aningkanvang ason thakthaksi Diphu Municipal Board kaparlo Ward number 14 Rongchingdon arong along ta Than Thili mate Rongker arkliponsi arnam ahirjume chohangpon. Labangso Than Rongker arklipon ahut vomut vokan ta mesen pusi kurusar pen than pachinipon. Pini dak Than Thili chepamepon, karklipon, nelitum Hemphu pen chenglok, Hemphu Mukrang ra singjaponlo. Pen Diphu ponlo. Hala pu ke gu supi athanlo. Longkehai. Longkehai. Pen ke? Than Chikama. Than Chikama ponlo. Lasi vomut vokan lapu inghoi pen ke sob akimi petlo. Inghoi tai batai sisi vet. Lapen vomut ke Hemphu ke par-elo. Mukrang ra singja parvi. Diphu abang ke vote par-e pame, bida mit pame, par-e pame. Lahan lapu son ni abang ke dom upu. Parvi, parvi. Parvi. Ha, son, ha, kupi ha, ha, ke? Longkehai. Longkehai. Longso pen than ke, parvi. Oh, parvi. Selam de lo pini ke, non Langthelangpong lang. Chinap ke ave? Langthelangpong lang le lang. La Langthelangpong ke mo kibo-et si Langthelangpong ke langpo. Anvi ta. Son abang nangthan ne, lam adu abang nangtum lang le lang. Anvi, lam adu abang ke. Anvi ta mesen. Oh, han, han lo. Si la lam adu abang ke non ke purik thelang. Athe mo bo-et bat si lam adu langji. Lapen non kedamtang an ke kethok kejir kardom kardi an ke ili kaningje ateng si vomut vokan ta damthorlo, Langthelangpong damthorlo. Non ako ke maju maja mo Langthelang. Pini Arkoi niphai 5 arni adap porphai 9 apor malom MAC amethang asaihem along Sarupathar MAC constituency angkang arongtin aphan Barting 5 lapen Chamos 5 akerap kapajirpon. Lapen Montri Ingti arong along kapanongpon Rongker karkli along hem kimi ta ingpuponthu MAC Kadom Terangpi arideng pen. Lapen ke-ongdung arong along Rongker karkli adim palidun pen arnam ahirjume hangpidunlo. Lapen rong asar atum ta alangliphan ningkan arjon choklem me chodam meji aphan hirjume hangpidun. Pini Rongker karkli arni MAC Kadom Terangpi arideng pen Barting lapen Chamos keronpon along ardi kepidun VDC Chairman Silarson Rongpi, Sing Timung, MAC Kadom Terangpi achor, Rajen Rongpi, rat asai klembang, Ram Hanse, rat asai klembang, Jun Timungpi, rat asai klembang, Martha Teronpi, rat asai klembang lapen ari asangho atum chetongdun. MAC Kadom Terangpi Karbi Anglong arat do-an aphan Rongker karkli ahirjume pajirdunthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Pini Arkoi niphai 5 arni lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor angkang Langtuk Rongpi arong Rongker mesen pen karklipon. Karbi Anglong angkangpi along Arkoi niphai 5 arni ke Rongker arkli laplo. Lasonsi Langparpan Langtuk Rongpi arong along ta Than Rongker arklipon. Labangso a-Rongker karkli ase amen lake Hemphu Mukrang, Pira Sinja, Baba Rongsolai, Arlong Pira, Chekema. Kurusar amen lake Hemari Rongpi, Ajit Teron, Robinson Tokbi, Rajiv Tokbi, alanglitum pensi arkliponlo. Lapen ke vomut vokan ta mesen pusi kurusar Ajit Teron pen pachinipon. Lapen ke KAAC Education EM sitame labangso arongker karkli pon along nangcherap nangchetudun puta Ajit Teron pen ningje pon. Arkoi niphai phli arni kangsam porphai pho ra achitim apor malom Khatkhati Police Station kaparlo 39 National Highway Khatkhati Phulbari along Bolero registration number NL07 CB 9721 Dimapur anat kapangno bom lapen ihum Bolero registration number AS12 Q 3492 Dimapur pen Bokajan kevang bom ahiring tangrak pen kachetong Bolero along kachethap atum areng ahu keso ahiring tangrak. Adung arai kedo atum cherapdunsi areng ahu keso atum aphan tongsekot pen Dimapur Zion Hospital along anponsi selang ponbomlo. Birta keripdun bom ahut anke apran kedam abang avelang. Bangso along Khatkhati raikom saikhi atum tongsekot pen adim aklong palidunsi kedo-an asai chepari dengpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Abirta la-ansi kangton cholo, kardom.